Balgam söktürmenin en doğal yöntemi işte bu, su. Hangi ilacı kullanırsanız kullanın, ne verirseniz verin, yeterli miktarda vücut su almadıkça balgamı söktürmeniz mümkün değil. Çünkü bu bronşlarda oluşan koyu olan balgamın sökülmesi için bol miktarda suya ihtiyaç vardır. Neme ihtiyaç vardır ve bazen de bu su miktarını çok iyi ayarladıktan sonra sırtına ufak ufak vuraraktan, hatta bazen birazcık da dikey olaraktan yatıraraktan yardımcı olabilirsiniz. Ancak ne verirseniz verin, su yeterli miktarda almadığı müddetçe balgamı söktüremezsiniz. Normal bebeğin ihtiyacının daha fazlasından su vermek gerekecektir. Bunun yanında nebulizatör ile buhar tedavisi yapılabilir, serum fizyolojik verilebilir, bal özellikle verilebilir ama bütün bunlar yardımcıdır. Unutmayınız ki balgam söktürücü herhangi bir doğru dürüst bir ilaç yok. En güzel ilacınız sudur. Yüce Allah'ın bize nasip ettiği en doğal tedavi yöntemidir.